Ya man issue dos mga orden ejecutivo el alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar para na observación del Todos los Santos na noviembre 1 y Todos las Ánimas na noviembre 2 este año. Según con el alcaldesa, objeto de este dos orden ejecutivo amo para asegurar el seguridad y haber para tener orden durante el 2 días implementación del Oplan Kaluluwa. El 1 orden ejecutivo amo el BC 221-2016 que ta prohibí con el mga siguientes: llevar del mga fusil, bladed weapon y otro mga semejante armas na cementerio. Llevada, vendida y tomar del mga vino o cerveza adentro del mga cementerio. Establecida del mga tienda adentro el 50 metro distancia desde el gate del mga cementerio. Prohibido también para tuca suena mga música desde el radio, stereo cassettes o conversa usando el micrófono para evitar sale estorbao el otro mga gente quien ta anda na mga cementerio. Prohibido también el más que cosa clase de juego adentro del mga cementerio y necesita que todo mga vehículo man park na designado parking area solamente. Cargo de la oficina del administrador del ciudad para asegurar que en buenamente el implementación de este orden ejecutivo. El otro orden amo el BC 220-2016 que ta requerir el implementación del temporario traffic rerouting scheme igual al establecida del one-way zone na mga kalye paandara na mga privado y de público cementerio na syudad. Ay implementa con este el mga personales del mando policía local y ay ayuda también kanila el mga traffic aid del City Administrator's Office. I have issued Executive Order 220 temporarily rerouting the traffic and EO 221 promulgating the rules and regulations in cemeteries in line with the operation of Oplan Alma on November 1 and 2. Ay prinsipya queda efectivo el 2 orden a las 12 del mediodía na octubre 31 este año hasta a las 5 del tarde na noviembre 2 este año. Apelo del alcaldesa con mga vivientes del ciudad, especialmente aquellos quien ay anda na diferentes mga cementerio para cumplir con este mga orden. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.